Mae hwn un o'r sgesis na ddim yn neud ti, di? Mae hwn yn, yndi. Iawn dad. Iawn dad. Y syniad oedd. Am yr hogyn ma. O, jyst wedi ymddangos o'r unlla, de? Ymddangos o'r unlla, ia. Wedyn, oedd o'r dyn ma. Dwi'n gwybod sut ydyd allan o'r sefyllfa bod o di ennill mab, just fela. Ond... Chwarae fo, sa? Chwarae fo, ni'n gweld. Mae'n feddwl bod wedi ffilmio ar sail y syniad da ni'n newid. A mi oedd o drwy brosesa, mi oedd ar un adag Hitler oedd yn mynd i fod yn y car, da. A rhyw enwogion hanesyddol neu rhywbeth oedd ar un adag. Sa'n well. Sa'n ei gwrs ynddo? Alla sôn wedi gwneud ti, da. Mae o, neu mi fod yn ôl bosol fi ar y ffordd adre i weld i gariad. Iawn, dad? Pwy ti ta? Ffynnu ha, dad. Gwyn fynd, dwan? Hedydd i'r hogyn ifanc. O, dwi'n ffôn i. Helo? Hedydd, oedd o'n heiddi bod ar sledu. A fydd hedydd yn superstar. O, ges di'r gwyn ideal. Do, ond... Iawn? Dwi'n gwybod pwy. O'n i jyst wedi mewn i siopin o hwn. Nes i ddod yn ôl i car, o'n i eistedd yna. Ti'n fawr ti'n eistedd yn car? Ti'n fawr ti'n eistedd? Beth ti'n fel bwyd yn car yn eich ddim yn dod? Dwi'n eistedd yn car. Beth ti'n fel? Dwi'n syniad bwyd. Mae'n mynd i neud i dad. Na, sori, rech di'r eithaf fo. Dad, ydy benod yn treiglad trinol neu treiglad meddwl? Oedd o'n helpu fi bod ni'n ffilmio'r sketch yma ar noson tan gwyllt. Hedydd eisiau mynd i weld y tan gwyllt, ond o'n gorfod darfod y byd saith. Dim bod yna'n esgus. Na. Ond, yn y diwedd, nath o lwyddo. Ond nath o box show. Ia, mae gen ti'r Caterham Supersport, am hwnna'n neud 140 brec horsepower. Ond mae gen ti'r Aerial Atom. Y syniad ar ôl hynny oedd bod tad ebyn rhyw fath o lyfr ar gyfer plant. So mae darllen byfyreg sy'n gwmpas le. Iawn. Amser babies fan, Caru chdi, dad. Caru chdi fyd, met. Oedd o'n cweith yn siwtio hiwmor dim byd, illa. Hyn wedi mynd bach slo hefyd, lla, yndi? Yndi. Bach yn odd. Hwn oedd y pay-off yn diwedd am hwn. O, ie, ni'n gofyn hwn. Dwi'n gallu cysgu. Ella bod chdi'n gorfod bod yr iant i gael y joc wedi. Ella dyna'r y peth, twa. Ond, na fo. Da ni'n dysgu rhywbeth, man. Da ni'n well pobl rwan bod y sketch bod i gael ei wneud. Dyn ni hyn Na fo, dwi'n siŵr bod chi ddim gwell pobl o wrando na ni, ma'n cynnig amdano fo. Da. Wel. And cut.